Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Nagko-commercial lang nangyari. Kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! si Kong Joey Salceda. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea.
sa serbisyo asin reparo. Tigdi na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulmutana Manny Moksea sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Albay. Syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga. Madam Maylin, Sir Homer, kay Sir Javier. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Huwebes. Tama, Huwebes napet sa 22 kang bulan na Mayo taon 2025. Sabayan po ninduan sa indong lingkod. 2 oras kita, 7 to 9. Mag-ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Satuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kompleanyo ngunyan, May 22. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Di birthday man ngunyan kang MBY Dormitory. Congratulations. Sa may mga okasyon, anaman pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man bagatabi ki mang baingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Sa intabi ngunyan si Raul Bobier Villanuevan may piyestahan. Magpiesta lamang kita. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo ha. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po ang nakakaramkan. Amen.
Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuyangon niyan. I-guide mo po kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saymo. Patawada kami, Lord, kan samuyang mga nagkaginribong kasala. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo asin rupa. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbotana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niyan ni GM Maestro nila tuon, kasabay dyan si SM Sir Tony and gabos na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal po ang ma-stress sa mga panahon pong ini. TV. Kay Ma'am SP Banyas, good morning. Kay Maria Capos, Elena Competente na Rambol. Ma'am Aruba, good morning. Kumusta na si Sir John? Gari pasyal sa kupi. Gari nagulpi kang piyesta. Si Sir John. Noy, ano sa Japanan gwapo tapos ang pangit? Apotonta daw si Madam Maylin. Baka so pangit, makanos. So, gwapo, inda. Ano daw sa Japanan magayon ay gwapo tapos makanos. Baka sa Japan makanos ang pangit. So gwapo, inda. Ang gwapo, kamukha ko. Yun. Si Javier. Ang gwapo sa Japan, kamukha ko. Yan. Baka ngayon tabi, Madam Maylin. Ang gwapo sa Japan, kamukha ko. Yun na yan. Ang pangit kaya, kamukha mo. Yan ang pagpahit. Bago ngayon, basta ang gwapo, kamukha ko. Ang pangit, kamukha mo. Yun na yan. Ay, kumusta? Ano tabi? Laylo nangon yan sa mga saudan? Pabiluhan naman tabi nindo sa mga nagkurubrakan sa indang mid-year bonus. Labi-labi naman sa mga nakagulpi sa paipit. Alos ka muna sa napermenyaw sa saud. Kaya nanindotig pa saud man lamang sa mga nag-resibikan sa indang mid-year bonus. Pabiluhan naman nindo. Pabiluhan naman tabi nindo sa naubos pati si Jura ba? Paano kayo na pwedeng mamahal kayo ni so kilo kang mga sadyang siyap baga so mga plastic
Grabe naman ang demand kang Durabox. Tayan baga. So, mga pigturunaw man sa nabagang plastic yan. Na pigbabakal dyan sa junk shop. Yo. So, mga plastic bottle. Di tigbakalan dyan sa junk shop. Tapos, ayan, tutunawon, gigibo na Durabox. Ay. Sabi ni si Javier, doon ako nalungkot. Pag gwapo, kamukha ko. Pag bakanos, kamukha mo. Pangyari. Oy, Webis na tabi ngunyan. Ano ang plano mo tabi, Sir Raul Villanueva? Good morning. Ano ang plano mo? Makapitan ka na dyan sa Kumon. Ang sabi bagada tabi, classmate Menate sa Morales, good morning. Ang sabi da malalawos na so barangay and SK election sa Disyembre. Sir Max Biron. Ngunyan pa sana, grabe na naman ang preparasyon. Purulok-pulok na naman. At nang day pangani na kakatapos kang hangover kang eleksyon sa national and local election, huni na naman ang pig-urulayan na naman ngunyan sa barangay. So barangay and SK eleksyon. Garimakulog kenyan payo naman kang sumanga nailihir na mga opisyal. Tamagastos na naman niya kita sa barangay. Ay, inay! Ubus nga digdi susintabo ta. Magastos bagatabi Menate sa Morales ang barangay eleksyon. Iling mo na ya. Sir Max, good morning. Ano tabi si Raul, kapitan ka na dyan sa Kumon. Baka lamang ikang pag-asa dyan na mapagkarayang serbisyo dyan sa barangay nindo. Baka lamang ika ng pag-asa. No. Anan mga riparo tangon yan, Webes. Uy, kaskaso na, pitsa 22 na kita ko yan. Matatapos na so bakasyon kan mga teacher, so tigsasabing uninterrupted vacation. Malaya. Anong ang uninterrupted? No, yan baga nag-serve kang eleksyon. Pero magayon na bareta tabi yo da susendang honorarium. Sabi kan ko Melek, matatao na gabos. Taso iba kaya day pa tigokuraso mga honorarium kang nag-serve sa eleksyon. Hanggang ngunya na simana, hanggang sa Biyernes aga. Yao na, kung ano tabi nindo. Kaya lang so iba day panganit na lulugaran tahabo ninda sumabayan duman sa dagsa kan mga tao pasiring sa mga tindahan, sa mga mall. Baka ngayon mapagkamalan niya kitang nakagulpi kita sa paipit. Pati sumidyer bonus nga day panayro. Supog ngani na magsabayan man. Di yun ayan ngunya naman ang pigurulayan. Sir Jonathan Mondragon, good morning. Diyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Diyan sa TESDA, mabuhay ka mo. Unan makamundong bareta, no? Kanakaaging aldaw, subanggaan bagatabi kang basta puso truck diyan sa Pulangi Albay. Tulo na tabi ang gadaan. So duwang driver basa ka truck on the spot gadan. Head-on collision. Nagbanggaan talaga driver to driver. Ang sabi mga tugang puminutok da so gumakang truck. Kaya nawaran ki direksyon suminalpok naman sa Bubis line. Tapos igwa pa ki mga seryosong nalugada na pasahero. Yo. Tulo na tabi ang gada. Nahiling mo na. Makapi. Sabi ni Sir Raul Bobier Villanueva, yun ang God Sir Mox. Kita naman ang mga ma-shopping.
paunod naman mo na sa mga nakadubli sa paipit. Day na, ubos na. Sir Javier, ay Sir Raul, talagang maubos na. Ngunya si Mana, ubos na ito. Yo, kaya kay pohan naman sa mga nakareceive kang major bonus arod kay Sir Raul, nakareceive ng major bonus, day pa nagagasto. Kaya yun naman ini. Kaya lang day ka na ngunyan makabakal ki cellphone, tapos mga Durabox, taubos na. Ang problema ngunyan, so paghatod kang mga bagong stock, so mga Durabox tapos sa mga cellphone tao yan, sa Tinampo, Aling Manila, grabe ang traffic, Sir Javier. Iabot ki 18 to 20 hours ang biyahe pa Bicol. At so ibang mga truck, o yan na, may mga lunad na naman na Durabox. Tapos mga pong. Yeah. Ma'am Andrea de Guzman, good morning. Pabati manda po sa agum ko ki happy birthday kay Sir Jonathan Agur kang Buena Vista, Tinambak dyan sa Kamsur. Sige po, happy birthday kay Mirna Rialabit, good morning. Ano pa sa tuyang mga reparo, ang Philippine National Police sa Bicol nagsagibo naman po nin pag-inspeksyon kan mga kagamitan para po sa paghahanda sa mga kalamidad bago tabi mag-abot ang tag-uranan. Dapat sa mga LGU magpreparar naman kamo habang dai patabi ang tag-uranan. Tama ining pigigibo kang PNP na reparoon tado sa mga gamit ko, nagarana pa o taina. Bakong makupot-kapot ka mo pag oras na. Ayan, magayon yan. Kakulangan databi nin mga paratokdo sa nasyon. Yaon manggiraray o kaya 30,000 manggiraray, 30,000. 30,000 manggiraray ang kulang na mga paratokdo digdi sa tuyang nasyon. Pero kadakol baga tabi, Sir Javier, na mga graduate, mga let passer na. Kaya lang uto baga nagiging kahirasan na sa mall. Paano ang pag-apply? Pagday ka kibakir, ora ka. Nakulon kita ki mga let passer. Kaya lang dahil man nakakalaog tulos dyan sa Department of Education, tayo na nga niyan, dahil man kibakir. Ay ina, kaya ito baga naging cashier. Yan ang problema tadi. Ano pa? Oy, ining mga election-related complaints sa region, minabot na sa 78. Guwaman pa lang kay mga nagreklamo, ani. 78 na daa, sabi kan Comelec Bicol. O ni pa, so boat buying, as in boat selling, digdi po sa Bicol region. Sa nakakatapos pa sa ng election tabi mga tugang, naging lantaran. Lantaran databi sa boat buying and boat selling digdi sa Bicol region. Sabi yan kan Comelec. Peacefully. Peacefully sa boat buying. O ni patabi tugang pag-restoryahan tayo ni ini ang election. Yung Comelec Resolution number 132 o 11132, 11132. Ini po sa calendar of activities para po sa 2025 Barangay NESC election. Pag re-restoryahan tayo, tataw. One, ngunyan bagatabing bakasyon, bakasyon, uso ngunyan an pa libreng tuli. Libreng tuli. Duman tabi mga tugang sa Manila, may 10 anyos duman nagpaturi ini, pero duman sa sa Sarong Clinic. Sarong Clinic. Matapos magpaturi, nagadaan. Ano daw nangyari,
Dipisil ano. Kaya din indo pag basang-basangon ang mga lalaki, dipisil yan. Buwis buhay din pagpaturi. Buwis buhay. Kaya sa iba dyan daw ako magpaturi. Baka ngayon maganda na ko. Ayaw. Tabi, so alliance kang ako Bicol Party List. Nag-OTking na. Nakaaging banggi. Ang nagpanumpa si Congressman Joey Sarti Salceda. Ayaw. Sige. Alas 7:26 ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang magiging kamugtakan kang panahon na. Kanta daw tabi mo ng linya kan mga barkada ta dyan sa Pag-asa. Pag-asa, good morning Pag-asa! Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ dito po sa Mindanao. Ito yung linya kung saan nagtatagpo ang hangin from the northern and southern hemispheres, kaya't mataas pa rin po ang tsansa ng malalakas na mga pag-ulan. Sa Luzon and Visayas, andyan pa rin ang epekto ng mainit na easterlies. Yung hangin po galing sa silangan, medyo maraming moisture, kaya aasahan din po yung mga sagditang mga ulan or mga thunderstorms. At base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong namamataang weather disturbance sa paligid ng Philippine Area of Responsibility at wala tayong inaasahang papasok para bagyo hanggang sa katapusan ng Mayo. Ngayong araw ng Huwebes, asahan pa rin po ang halos katulad na weather conditions dito sa Luzon as yesterday. May kainitan dahil po sa easterlies at fair weather conditions naman umaga hanggang tanghali dito sa may northern and central Luzon. Partly cloudy to cloudy skies naman dito sa bahagi po ng southern Luzon. Pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, partly cloudy to cloudy na sa malaking bahagi po ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, at sasamahan lamang po yan ng mga mga paulan at mga pagkilat, pagkulog na usually nagtatagal lamang po ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa Metro Manila mainit pa rin po mula 26 to 35 degrees Celsius, habang sa Baguio City naman 18 to 26 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, asahan po ang pagbuti ng panahon umaga hanggang tanghali dito sa may northern and central portions, habang sa may southern part mataas pa rin ang tsansa ng mga pulupulong ulan at mga thunderstorms umaga pa lamang. Dito po sa Visayas, umaga pa lamang may tsansa na ng mga kaulapan at mga sagditang ulan sa may timog na bahagi po ng Negros Island Region and Central Visayas, habang natitirang bahagi po ng Visayas, fair weather, maliwalas ang panahon lalo na doon sa may Samar provinces at hilagang bahagi ng Panay Island, may tsansa rin po ng mga saglit na ulan at mga thunderstorms sa hapon at gabi. Temperatura natin sa Puerto Princesa mula 25 to 32 degrees, habang sa may Metro Cebu steadily mainit pa rin po mula 28 to 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magbaon pa rin po ng payong, asahan pa rin ng mataas sa tsansa ng ulan dahil sa ITCZ. May tsansa na ng ulan sa may Caraga Region, Davao Oriental, Davao de Oro, timog na bahagi po ng Socsadgen and Bangsamoro Region, kaya't asahan din po kaya magdala po ng payong, minsan malalakas po yung mapaulan dyan. Habang sa natitirang bahagi ng Mindanao, mostly cloudy skies sa umaga at malaking bahagi na po ng Mindanao ang magkakaroon ng kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms, minsan malalakas po ito. Kaya mag-ingat pa rin sa banta ng baha at pagguho ng lupa, and make sure na coordinated tayo sa ating mga local disaster risk reduction and management offices kung kinakailangan lumikas dahil ilang araw na po na malalakas ang mga pagulan doon. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City, posible po hanggang 32 degrees Celsius. Kahapon, araw ng Miyerkules, nakapagtala tayo ng pinakamataas na heat index sa may Dagupan, Pangasinan, 46 degrees Celsius. Sinundan pa rin ng 45 degrees over Lawag, Ilocos Norte, Apari, Cagayan, and Pili, Camarines Sur. Habang sa Metro Manila, pinakamataas pa rin ang 41 degrees sa may southern portion, habang 39 degrees naman sa northern part of Metro Manila. At ngayong araw po ng Thursday, halos katulad pa rin po na init ang mararamdaman dito sa Metro Manila. 39 to 41 yung maximum natin. And then highest heat index pa rin dito sa may Northern Luzon, sa may Dagupan, Pangasinan, and Apari, Cagayan, posible hanggang 46 degrees Celsius. Base naman sa ating heat index map, maraming lugar pa rin po dito sa may Luzon, Western Visayas, and Samar provinces ang posible makapagtala ng delikadong level ng heat index na 42 degrees
or higher, particularly sa mga kapatagan, sa mga coastal cities and municipalities po natin. So make sure na hydrated pa rin tayo at magdala po ng protection sa init from 10 a.m. to 3 p.m. kung lalabas ang bahay, gaya ng payong at sombrero. Para sa mas marami pa at detalyadong heat index forecast, bisitahin pa rin ang bagong.pasa.vostd.gov.ph/weather/heat-index. At para naman sa ating 4-day weather forecast, simula po sa Friday hanggang early next week, that's May 23-26, magpapatuloy ang epekto ng easterlies at intertropical convergence zone. Sa ibabang bahagi ng ating bansa, mataas pa rin po ang tsansa ng ulan dahil sa ITCZ, malaking bahagi ng Mindanao, plus some portions of Visayas and Palawan at some point in the next 4 days. Magkakaroon po ng minsan malalakas sa mga pag-ulan, on and off po yan, kaya't magbaon pa rin ang payong kung lalabas po ng bahay at mag-ingat pa rin sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi ng Luzon and Visayas, andyan pa rin ang maalinsangan na tanghali at mga saglitang ulan, dulot pa rin ng easterly. So ibig sabihin, in the next 4 days, malabo pa rin po tayo mag-o-onset po ng tag-ulan sa ating bansa dahil easterlies pa rin yung umiiral na weather system natin dito sa Luzon. Asahan yung southwesterly wind flow, yung hangin galing dito sa may West Philippine Sea, magsisimula around May 29. And then magbibilang pa po tayo ng 5 araw na dapat, bukod dun sa hangin na nanggagaling po sa may kaliwa, dapat may tatala din tayong substantial na ulan sa may western sections of Luzon and Visayas. So again, at the earliest, mga unang araw ng Hunyo tayo makakapagtala ng onset ng tag-ulan sa ating bansa. Nasa normal pa naman po ito na dates, no? Usually nasa first 2 weeks, nasa normal onset po tayo ng rainy season. Sunrise natin is 5:27 a.m. at ang sunset ay 6:19 ng gabi. Yan pa rin ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ha. Ang satuyang magiging kamugtakan kang panahon ay TCC, ining Intertropical Convergence Zone. Na kasabay ng easterlies ano. May mga pabugso-bugsong pagoran kita. Grabe manggiraray ang init ano. Malanga angon manggiraray. And sabi kang Pag-asa mga first week, sundo second week. Asahan ta na tabi Ma'am Jonah Capital, Sir Noli Camba, ang mga paguran-uran. Palawag na kita sa tag-uranan, kaya magpreparar, maghanda. Dapat paghanda, laging alertado. Yo! Alas 7:33 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanamon ang satuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutanan sa Bicol Net TV. Salamat sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan dyan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Along National Road lang po yan dyan sa Rawis. Ano? Happy anniversary po sa MBY Dormitory kay Madam Maylene. Ingat tabi, salamat. MBY Dormitory, your home away from home. Sirigman mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bongao, ang probinsya ni Nalbay. City Councilor Renier Burze, siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo,
ABC President Cup Art Abila kang malinaw. Sabay taman dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto. May chance lamang kita maging milyonaryo. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Kung makay po ka mo ki mga iron works, sliding door, sliding window, roll up door. Apodan po nindo si Sir Ruben Cantillo sa iyang CP number na 0912-295-6339. Ayan tabi ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication. Diyan niyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sampang lang tabi yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Yo! Thank you! Ibaad na magustuhan Alas 7:36 mga tugang ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa. Makalipas lang ining mga importante sa natabing pagiromdom. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ng albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita Ma'am Gina Malaguinho, Cavite. Alas 7:39 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madali sana yan dyan mako dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Mabalik na naman sa klase. Adi,
Sige. Mga tugang, ang oras niyan daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat man sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication. Diyan niyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sige po mga tugang, ako man po girarian sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita nin Huwebes. Petsa 22 kang Mayo taon 2025. Happy birthday po sa may mga kumpleanyo niya. Belated happy birthday pala sa kuyang tiya. Si Madam Marita Seya Brizuela. Happy birthday! Nag-birthday ka sudma. Happy na birthday pa. Sige po mga tugang, doro diretso na kita. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, alas 7:41 naan sa tuyang Philippine Standard Time. Sir John J. Perez, good morning. Ini si Mano, ini nasanan maray. Ano tabi Sir John? Dahil lamang naman kita magure-restoryahan. Restoryahan naman kita narapading bay. Nganing morag naman ang pusing ta. Chatita Berses, good morning tabi sa imo, Chatita. Kumusta? Magayon ngunyan Chatita mag-walking. Sabi ko pagkatapos kang eleksyon, pahinang-hinang lamang na kita. Medyo malugar-lugaran na kita Chatita kay puhantang mag-exercise. Dipisil na. Abo ko man magpaparapasyar dyan sa Kopi Hospital. Bako ngaya sa abo ko magbisita dyan karatsa tita. Kundi abo ko magdyan. Iyo, nabubulabog si tita pagyaon ako dyan. Tapos si Mading Ulip, si Pading Leroy, mga doktor dyan. Nagkakaburulabog pagyaon ako dyan. Kaya magtaga or exercise na sana kita tabi manong dyan. Yo, or exercise kita, tanagulpi kita kang eleksyon. Janor Capos, good morning tabi. Belated happy fiesta sa mga tagalabnig. Kay Chued na Capos, belated happy birthday man. Ngunyan sana akong taon dahil nakapagsilibrar kang kumpleanyo ni Chued dyan sa Barangay Labnig. Ang birthday kaya ni Chued, piyesta mismo sa Labnig. Kaya ang ngaran baga ni Chued, Isidro. Kapangaran kang patron. Padipanon tayo nita, may kasaributan kita tabi, Chanor. Ngunyan sana, na taon 2025 di ako nakadyan. Sabi ko nga ni, bako pa mayor si, taon-taon ako yaon dyan. Taon-taon ako yaon dyan sa birthday ni Joy. Ngunyan sa ng 2025 di ako nakapasyar. Di bali, mga nusaro, baka malugaran kita di, pasyaran ko naman si Joy. Kung mag-harvest na si Joy kan tinanom niyang pakwan. Nagtanom si Joy ki pakwan. Ang pakwan ngunyan sa tabako, Chatita versus hali pang Nueva Ecija. Igapot ko so titinda kipakwan. Sa inya ko yan hali. Nueva Ecija pa ngayon ni sir. Kaya kamahal. 60 gari ang kilo. 60-50. Kung digdian hali sa tuya, kung nag-harvest na o kaya nakatanom na sa tuyang mga parauma, pagkatapos kang aranihan, buro-baro tukuta na. Bako, kung di ali pang Nueva Ecija, yugon mo yan. Ibabiyahe mo pa ang pasiring digdi sa tuya. Kaya, kamahal.
kamahal kang pakwan. Bako aro suhali digdi sa tuya, mga 30 pesos ang kilo kayo dyan sa mga tindahan. O, paghali sa harayo tabi sarjan kompetente, medyo mahal talaga yan. Makan mo, ibabiyahe mo pa yan. Bata ang biyahe mo yan, haling Manila, Pabicol, Aluyon. Si sarjan kompetente yuman. Gariyaong pa ni dyan sa kupi. Nagpa-sherman duman sa kupi. Nailing mo na yan. Ikamang palan so puminasyar dyan sa kupi. Nagulpi ka rin ni si Sir Jan kang piyesta dyan sa Labnik. Chanor. Uni si Sir Jan na kompetente. Gari nagulpi ni dyan kang piyesta sa Labnik. Kaya uto baga sa kupi ngunyan. Nagpapaparos-paros duman sa kupi. Iyo. Di parahay ka na sa natabi na pagluwas mo, magulay kitang natong. Yan ang paborito ko. So naglalala na baga. Sus Maria Jose. Mapapadakol naman kayo niyang kaunta. So iringat-ingat po kita. Ingatan tapon sa tuyang mga sadiri ta. Paanong tayan? Tatangon yan baga. Ang mga minapaaram sa ibabaw kang kinaban, araki pa. Araki pa. Dahil pakitagari kimako ana ayuda. kung medyo alanganin, pugul-pugul itabi mo na nindo. Kung medyo namamati na nindong maparam na kamo sa ibabaw kang kinaban, pugul-puguli mo na nindo. Dahil pa kita makakakuang ayuda. Dipisil tabi. Paghanap kay ayuda, kaya kung namamati nindo na medyo gusto na nindo magparam sa ibabaw kang kinaabahan, magpaingalo na. O di, pugul-puguli mo na nindo. Dipisil na. Sige. Unig di daw kita, matindi pag grabe ang mga aksidente, adi. Grabe ang mga aksidente tabi, mga tugang. Bako sana sa ibang lugar ko di magindigi sa may satuya. O kang ano dito, Martes ito, nangyari so banggaan kang bus saka truck diyan sa Pulanggi. Bataan mga tinampo baga dyan ngunyan. May mga pigre-repair. May mga piga-arayos na tinampo kaya minsan one way. Ako di, ang sabi sa initial na investigasyon, puminotok da so guma, so reda kang truck, dawaran ki direksyon, yao naman subas na bubis liner. Sus Maria Josep. Ay nako, nagsalpukan. Nagsalpukan po duman sa Pulanggi. On the spot so duwang driver gadan. Gadan tulo so duwang driver and gunyan kasudma mga tugang nadagdagan so nagadan. May isaro na naman na nagadan na pasahero kang bus. Kung mahiling baga nindo sa social media, nakapost dyan, grabe talaga so salpukan. Talagang tunay na salpukan. Maray so truck nga yata unloaded sa naka ito so driver tapos pahinante. Subas kadakol na pasahero. Gwapa ki na irido. May mga seryoso pang irido na tigbubulungon yan sa mga ospital. Gari 40 o kaya 24 pang irido. May lunad na maabot sa day mababa sa 50 siguro. At pulibok bagangon yan, mapasayroon taon yan. Mapasayroon ngunyan, haling Manila, vice versa. Nangangalas nga ni kita, tangata tadakulo ng pasayro. Dapat ko pasayro bagangon yan, haling Bicol, pa Manila. Tatapos na sa eleksyon, nag-urulian na sa mga nagburuto na nag-uruli. Pero hanggang pauli sa Bicol, mga tugang, grabe ang pasahero. Kaya ilinga po ni Dan tinampo dyan. Bata may mga piga-arayos na tinampo. And ganyan, ang sitwasyon, medyo madugo-dugo talaga kung makommute ka
maski pribado siguro, maski may sadiri ka mong lunadan pa Metro Manila, mararanasan po nindo so medyo haloy-haloy na biyahe. Dahilan po nga ni kan traffic, tapos pag-arog pa kining may na-aksidente, nako, abutan tabi ka mo kisyam-syam dyan sa tinampo, kaya ang kaipuhan nindo magdaraki paingurag na balon na pasensya. Apwera kang pasensyang dara nindong paingurag, ihanda naman nindo sa indong mga lawas, at sigurado bugbog sarado ka mo kang gari ka mo so linaban ki Manny Pacquiao sa boxing. Ang pagbaba mo sa bus makulugon sa lawas. Iyo. Maringani kami perasan na ito mga 20 oras. Mga 20 oras man so pahit may yugon mo ya. Ang normal bagang biyahe ta haling Bicol pasiring sa Metro Manila mga 12. Ang pinakaalawig na ngunyan iabot nin mga 20 oras, 18. Maswerte ka na kung mga 18 oras kabot ka na sa Manila or kaya Bicol. Ang ngunyan naabot sa 20. Grabe ang sakripisyo. Kaya kung medyo nagidali ka mo, tapos sabo nindong magkurulog ang lawas nindo, mag-eroplano ka mo. Ang problema naman kang eroplano tabi tiyanor, fully book man. Apwera kang mahal ang pamasahe sa eroplano, fully book pa. No choice ka, madigdi ka, maagi ka sa tinampo. Yun na nga niyan. Nga daw yan, dakol kayang piga-arayos na tinampo, maswerte lang kung arog ka na day kina-aksidente. Kasi pag may na-aksidente, yan may nakausa kang pagka-traffic-traffic, saro pa yan. Lalo na kung na-aksidente duman sa one way, na may mga iba kayang driver na kamote driver. At anang one way, susugudon pa. Sa sabaton pa so nagdadangadang na o nagbaranggaan. Bata dakol pating mga bus, truck, ang nagbabiyahe ngunyan pasiring sa Bicol nata tabi dyan tadakol, Ma'am Joy Cargulyo, nga tadakol ang mga truck na nagbabiyahe pa Bicol. Iyon ay so mga order giraray sa mga tindahan. Nagka-orobo so Durabox, nagka-orobo. So, ayos na sa mga Durabox, mag-iansa na yan. Paano sa mga kabilya? Kabilya bakal. Sa mga tubo. Tigbabiyahe baga yan byland, truck. Yan sa mga nakaka-traffic dyan. Takadakol tabi. So pagbiyahe mingani, dakol kaming nagkaaragihan na mga truck. Unti na yako sa mga resupply kan mga Durabox pasiring sa Bicol. Naubos sa mga Durabox. Kang bitsadusi pa sa natabi, Ma'am Joy. Di igwa baga kami ki coverage. Diyan ako sa sentro kan tabako, pano sa mga kakanan, sa mga food chain dyan, para hanggang sa luwas ang tawo. Uto na pitsa 12 pa na-release baga so mga paipit. Pitsa 11 release na. Pitsa 11 yao na sa mga botante so paipit. Pitsa 11 pa sana pakabotong pitsa 12 to na pasiriring na sa tabako so iba pasiring sa Legazpi. Pero day ka na pwedeng magdaman sa Legazpi, tadipisilon pagbabaktot mo kan Durabox. Halimbawa, sa Durabox bakalon mo, so 4 na palapag, o kaya 6 na palapag. Igo baga kayan, ang 4 ibaba. Kumbaga sa building, 4 story. Ang kadaklan na tigbabakal, so 6 story na. So 6 na palapag na Durabox. Pag kinahon mo, babaktuton mo yan. O paano ang pagbiyahe mo kaya? Paano paglunad mo ka? Ilalunad mo na agad sa tricycle. Special trip. Arkilado mo sa motor. O igaga ko duman sa likod. O kaya duman sa taas. Yun yan. Iyan sa mga eksena. Kanya-kanya. Igwa ki nagbakal ki Durabox. Igwa ki mga foam.
igwa ko na hiling na washing machine. Sa mga plastic baga tabi tiyanor na tokawan, tapos sulamisa, package na bagayan. Yan sa room set, gra na yan, mga 3 plus o 4,000. Ay, harayo pa ngaya sa nakuha duman sa kandidato. Tapos iba nakadubli-dubli. Back to back so na receive. Kung may 10 ka mo sa sarong pamilya, may mga 100,000 ka mo labi. Apoy-rapan kan sa mga kaunsilor na nagtauman. Sa tabako, ang sabi sa iba, nagsuro 50 man. Pero sa iba sa munisipyo, nagsuro 100 na, pasiguro na. Bihira na so 50. Kasi pag nag-50 ka, maghiyak-hiyak ka. Baka nga matakdag ako pag nagsuro 50. Ili nga so ibang natakdag, 50 na so tinao. 50 so tinao, sabi paka-arabi kang resulta. Sana ngaya. Dahil ako nag-50. Dapat niya sang gatos na tinao ko. Nagbasol ano pa. Tapos na subuksing. Tasabi bagakan komilik mga tugang. So both buying. Tapos so both selling. Kang nakaaging eleksyon. Lantaran databi sa Bicol. Lantaran. Lantaran po subot buying. Peacefully. Ayun, nagarin yan mangyari sa tuya. Ay naman siguro mahali yan na talagang abang nag-apod kiti. Abang naghahaloy kita sa ibabaw kang kinaban, palala na ining boat buying na nangyayari digdi sa tuya. Sisay man niya sa mga kandidato duman anday na makalkibuto. Yan, gabos mata kung dai ka talaga magbakal, dai ka manao, ay sus Maria Josep, dawa pa gura no ang maorago ng performance mo. Dakol kang ginibong kamarayan, pag abot sa puro malilingawan ka kayanta, uto nagtauso sa kalaban mo, duman imabuto. May mga politiko kita miridbid na talagang maray sa mga performance pero nagkadaraog. Nata, kulang sa budget. Kulang. Mas halangkaw so tigtao kang kalaban. Ang binuruto baga so kalaban. Bangan ngaya o marayon ngaya so performance, marayon so pagserbi. Pero ang binuruto so alangkaw so tinao, so paipit. Ngunyan, ninan mangyari kay ni, tatapos sa so eleksyon. Di alatunta na. Yun na ini. Nagabot kang kipanahon nga na kita. Mahunyo na. Pagbulan kang hunyo, Ma'am Gina Balangat Balistoy Kapos, good morning. Paghunyo na tabi, garastusan. Tron tagiraray ha, pag hunyo, garastusan. Anon mga gagastusan sa bulan kang hunyo? So may mga aking kuliyo, ma-enroll ka mo, ma-tuition ka mo. Ma-tuition, ma-enroll. Ano pang kaipuhan? Pag hunyo, so mga gagamiton. Arog kan mga notebook, bag, uniform. Iyo yan tabi ang mga gagastusan pag-abot kang bulan na hunyo. Ang hapot, pag bulan kang hunyo, ano nga yan? May ayuda lamang. Mahapot pa. Ano nga yan? May ayuda pa lamang nga kita pag bulan kang hunyo. Yan sana nga yan. Dapat ko ta iba, naging wais na. So kabanga ko ta na kang nakuha nito, binarakal na ko ta nindong gamit kan sa indong mga aki. Baka mag-asa ka muna, igwa pa ki mga politiko na mananaw ki mga gamit. Diyan sa indong mga aki pagralaogan. Gari alanganin. Maski sa mga politiko, dayapan mananaw, talanganin. Nagastos pa sa nangaya kita, tapos hunyo. Nagastos pa sa nangaya kita, tapos mananaw na naman kita. Gari alanganin baga. Manaw man yan, pag madali na ang eleksyon naman.
Mananaw ang kibag na may mga school supplies, chinilas, sapatos. Mataw yan pag madali ng eleksyon. Pero ngunyan, kumbaga, irisnaban mo na kita. Irisnaban mo na kita. Huyo ka muna, huyo. Dahil na muna kitang terinuhan. Ano pa pantapos na baga sa eleksyon ko, di unang problema ngunyan tabi tiya, no? Tad pag-restoryahan tayo ni base digdi sa pinaluwas na resolution kang COMELEC ining 11132 uni na sukalendar of activities para po sa barangay NSK election sa maabot na Disyembre. So pira pambulan kabangaan na kita di Hunyo, anong na bulan, pakatukaw kaining mga bagutang mga nailihir na mga opisyales, magastos na naman. Siyempre, ang dadalaganan kan mga makarandidato sa barangay, si mga opisyales. Dahil man pwedeng, dahil magtauso mga politiko sa munisipyo, sa mga makarandidato sa barangay. Kasi ang nagtarabang kan eleksyon na ini sa mga barangay officials. Problema na naman. Magastos na naman. Sa indo na naman niya kita kayo ni makuha. Sa ina naman daw ngaya kita kayo ni makuha. Ipang gastos sa eleksyon. Iling mo na yan tabi. Yan ang realidad. So, yun na naman yan. Ang pigurulayan mo yan. After kang eleksyon, sabi kan mga nakakuha sa dubli paipit, ay, rimate. Ngunyan man yan yung dumababalo. So, mga day nakalista, hinarali sa lista. Ngunyan yan yung mga barangay official ka mo. Ngunyan man yan yung matatanaan. Ang ang risbak kakastigoon mi man niya ka mo kakastigoon mi man niya ka mo ngunya na barangay NSK eleksyon. Dahil pagani paplanuhan na tagaring nga ikaso nag-ikis sa kuya barangay officials, ika nag-ikis sa kuya, ika nagtangka sa lista sa kuya, ngunyan, tama eleksyon sa barangay. Gari ngaya, ikaman ang iikison ko. Iikison takaman ngaya. Wala ka nga sa buhay mo. Serbisyo asin reparo. Alas 8:03 na po, ang satuyang Philippine Standard Time. Break mo na kita ha. Sarabay tabi mo na kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan,
ilikay mo kami, ansamong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Saya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kay Bahar si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Dating queen from the other country, Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Balik na tabi kita mga tugang 8-8. Paranaque. Kumpyang 8 tabi an sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan mako Bulacan, Cavite. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, By Camarin. diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. We are three. Siringman tabi mga tugang ang oras na yan, dara po sa tuya ni Governor Ate Glen Daong Bonggao, Bisaya. kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Buruse, kang syudad ni Tabaco. Siyempre tabi mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Lady. Mayor Shi Capos Bilo,
ABC President Cup Art Avila kang Malinaw Albay. Siyempre, yaon man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. May chance lamang kita maging milyonaryo. And mga tugang, ang oras niyan daraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuha yan dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindo ki mga ironworks, sliding door, sliding window, mga roll-up door. Pudan nindo ang CP number ni Sir Robin Cantillo sa 0912-295-6339. Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapo giraray, si Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Kunyang pungal daw kita ni Nuebes, petsa 22, kang Mayo taon 2025. Sundo kita alas 9 mga tugang. Ayaw, sundo kita alas 9. Sige po mga tugang, may report kita dyan sa luwas. 11 minutos, lipas ang 8 o'clock. Nasa linya si Sir Tony. Mga tugang, Sir Tony, maray nagasay mo, please come in. Sir Ton? Shh! Sir Ton? Sir Ton? Nahiling mo na. Hay! Napangyayari sa kinabaan. Ano ito? Dali ini ang problema kining pahit. Una ko naka-standby na. Dali konta na tabi mo ng linya ni Sir Tony. Yan ang problema din, nakakalusot inidigdi. Dali ay pisilo na. Dali siya na sanan magapod. Digdi na sana. Day nagkakalusot duman sa ibong. Nata daw yan. Ano ini? Dali tanganing Dahil ako nagkakalusot sa imo, Sir Ton. Ano daw nangyari kayan? Napahit ang ini. Sige. Ako anday nagkakalusot. Nangyari kaning pahit tadigdi. Sige, latalaton tatapagurulayan tatabi mga tugang ining iyon ang pigiristoryahan, ining nadadapit, ining napaparani na naman na barangay na skileksyon. Ano ba ngayon ni? Lawos ba o dahi? O kamo, ang haputon ko, gusto na tabi nindong magkaigwa ki barangay na skileksyon. Sige daw. May pigsasabi na ipupospon naman. Ipupospon. Kundi, may pinaluwas ng ruling Supreme Court na labag sa saligang batas ang pagpospon kang barangay NSK eleksyon. O arin ang susunod doon. Ano ang susunod doon ta? Di ba ang pigsusunod ta pinakakataas-taas ang hukuman sa satuyang nasyon? Iyo ang Supreme Court. Baka mala nga ni gabos na kaso, pag ang Supreme Court na nagdesisyon, tapos na. Iyon ang pinakapinal, pinakahalangkaw ng korte digi sa Pilipinas. Kung ano ang desisyon kang Korte Suprema, ayun na nanggad yan. Baka, ngunyan tamay may pinaluwas sa Supreme Court na labag sa saligang batas ang pag-extender kan mga barangay official. So, ibig sabihin, malalabos na mananggad ang eleksyon sa barangay.
NSK. O ta, ang plano baga tabi ko ta na mga tugang dyan sa Congress saka sa Senado na pagbalik kang susatuyang mga honorable, tigwa pag isarang bulan unya na bulan kang Hunyo, pagbalik, pag-uurolaya na ini. Pag-uurolaya na ini, ining manungod sa pag-extender kan mga pagkani turno kaining sa tuyang mga barangay NSK. Kundi may pinaluwas na sa Supreme Court na unconstitutional, labag sa saligang batas ang pag-extender. Kasi pag in-extend mo sinda, bako na sinda elected, appointed na. Di pag-arog kayan, labag ngaya sa saligang batas yan. Dakol ang mga derivati naman kayo ni. Pero ang COMELEC nagluwas na. Nagluwas na ki-resolution para po sa calendar of activities kang so na paparani pong 2025 barangay NSK election. Yan. Yan tatawag istoryahan tayan. Kuno rin na ma-rehistro na naman may sumanga day nakarehistro. May mga day nakabuto na nawara na sinda sa listahan sa COMELEC. Ito pala nakalingaw siguro sindan makapagbuto ni 2 beses. So pag 2 beses kabaganday nakabuto, automatic na tigtatanggal na yan kan COMELEC sa listahan. Yeah. O kaya gari may schedule na naman sa maabot sigurong July, gari igwa na naman ki registration. Marestro na naman sa COMELEC para tabi sa nagadang-adang na barangay NSK election. Ay na si Sir Tony. Tapahiton tanening schedule na ini kan Commission on Election. Ini pong mga aldaw, ining mga calendar of activities kan COMELEC base ini sa resolution number 11132. 11132. Dali nga takinat birich da yan ang problema. Yun na ni. Ang problema kay ning tanaw-tarog kay ni ang pahit gunyang kang komunikasyon tano. Tipisilon makalaog. Nasa linya na si Sir Tony, mga tugang 17 minutos lipas ang 8 o'clock in the morning. Sir Tony, marinaga sa imo, please come in. Yes, kami Sir Mox, good morning. Actually, just mo kayo na pag-aaga sa ito yung mga parantabay. Kumusta? Dipisilon, Sir Tony, makontak na number mo digdi. Ano ini? Ang sabi ba gatabi, Sir Mox, kang sekretarya mo, kilat dirich ka na, yako mayaman na. Ayo! may ano ka pala? May sekretarya. May sekretarya ka na, may nagsisimbag sa kuya, suplada pa tayo. Iyo, suplada? Maray ka ni si Santiago. Kinatbirit ka na. Dapat baga pag sekretarya ka, dapat magalang ka. Roger, tigtatago ka kan sekretarya mo. Hiling mo na yun, sekretarya. Marayman. Very good. Very good ang... Kaya pagkapigapudan ta ka day, saro day, garihabo ka pudan. Roger, nagkukontrol. Silo sa ini ha. Pangyari ay. Nainig mo na ini. Abo ka na pudan, perming nagka-cancel. Roger, kaya sabi ko ito nangyari. Balasahan ko din. At yan, kaurunan mo daw yan. Mag-meeting daw kami dito. Okay. Mag-one-on-one daw kami. Roger. Aray tabi Sir Mox, sa mga dugang niya itong informasyon, tagamit tabi na ma-assess and nganing maaraman kung gurano kahanda an sa tuyang mga kapulisan antes pa man maglaog ang panahon kang uran or ano man nakalamidad digdi sa tuyang rehiyon isinagibo kasugma kan Philippine National Police Regional Office 5
ang inspection sa indang disaster response equipment. Kung sa inda, Sir Mox, mismong si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director kan PNP Bicol, ang nanginot sa naunang bita ng aktibidad na pinag-ibungan sa laog mismo kang Kampo General Simeon Ola. Kung sa sigon kay Dizon, katuyuhan ka naunang bita ng aktibidad na ma-assess ang mga disaster equipment kan sa tuyang mga kapulisan digdi sa tuyang rehiyon na magagamit o gagamiton sa panahon kan mga kalamidad digdi sa tuyang palibot. Magayon ini apod kay ni kasuhapon na ining tuduman sa loob kang kampo ipinaglatag itong mga ekipahe tabi Sir Mox na gagamiton in kaso magkaigwan ing dakulang mga kalamidad digdi sa tuyang probinsya. Yaon duman na ining sa mga kagamitan ng data di Sir Mox sa pag-rescue. So yan na pig-presentar na yan kasod pig-inspeksyon. So sa dyan sa na yan sa region, so mga sa municipal police station, dahil man? Negative man Sir Mox, pero igwa man tinda duman, Roger. So asset sa na yan dyan sa region and dyan sa mga sa probinsya. Roger to that. Kasi in case na kung sa inman na party kan banwaan or sila digi sa tuya magdaigo ng emerensya, ini sa mga gamitin sabi sila. Iyo. Okay. So ibig sabihin, halimbawa ngaya, tabako man puro parantay baga ngaya, nalubog ngaya so Sursugon. Ma-respond sila duman sa Sursugon. Gagaramiton iyan ng mga ekipahe niyan. Roger to that. So ali yan dyan sa region. Ano ngayon ko tatabi, Sir Tony, pagkatapos ninda kaya na mag-inspection dyan sa region, so sa mga kada munisipyo naman, Roger, kaya nang importantihon. Sa yan sa pinag-hearing tabi Sir Mox, sa tuyang regional director na bagay na iyan, siyempre, sabi talaga ang merong responder, itong yaon duman sa palibot ng munisipyo. Kaya importantihon ng God na mismo na sa mga local sa mga municipal police station igwa man mga sining kining ekipahe tabi sa mga. Tama, kasi lingon mo kung halimbawa tabi Sir Tony, dahil man pig hahagat sa mahal na Diyos kung tamaan kita digdi sa buong Bicol region, sarabay kita, dahil man ang kakayanon kan sa mga assets ta dyan sa region na ma-respond yan ang gabos na probinsya, di ba? So ang importante yun sa mga sa municipal police station, tayo man sa napermian katuwang ngunyan kang LGU, nganing ngunyan pa sa nanaday pa nag-abot ining tag-uranan, ining mga palaog na kalamidad digdi sa satuya, nganing ma-assist na kan mga PNP, tapos makagad na sila kitabang sa LGU, tang LGU, sa Roman sa mga nagtatabang ki mga kagamitan, baka? Roger to that. Sir, yan sa kung tabaga, sa iyan sa pinag-partnership man kang LGU sa mga lokal na opisina sa mga kapulisan, yung pag-abot digdi sa mga ekipahe na gagamiton, in kaso or pag-abot digdi sa mga ekipahe, pag-abot digdi gagamiton sa mga emerensya. Arab baga kan dyan sa Legazpi, so nangyari baga mga pagbaha, so namatian na bagayan, nabalutan na iyan, ang problema kay to so pag-rescue, dahil ki mga pudkan, so water assets, di ba? Sinabi mo water assets, so mga rubber boat na pigagamit, tagaringon yan, bako na-advisable so mga rubber boat kasi nagluluho yan, gari ang pigpipe yan, so mga fiberglass na. Kaya nahiling taman sa pagbisita sa mga manlaylay na mga hipatura di pulisya, gani kulang mananggad o kumatak pa si mga sining-kining kagamitan na sabi na nga magagamit yung kaso igwaning na kulang kalamidad na mangyari. Tama, tabi Sir Tony, mas magayon iyan kasi kung igwa man nagamit, nakatago lang iyan sa sarong imbakan, ngunyan, dahil taram kung kinirino na yan. Tama man yan naging ibukan ni RD, nangunyan pa sa natigiling nanindat kasi nakatago sa na yan sa sarong stock room, tapos malay mo kung kinirino na dahil na naggarana so mga motor car na gano, so magayon iyan na haloy pa piganti si para na.
tiga-assess ninda kung arin magalimbawa pa kung arin sa naka-standby nindang ikipahian taypuhan ngayang salidahan na. Sabi mo lang yan, tama ka dyan. Abad kinarino na or nagkaigwa na damage, kaypuhan ng masalidahan yan. Very good. Very good iyan na lakdang ni RD. Talagang kabisado na ni RD ang Bicol region, ano? Roger, dapat sabi talaga ni dapat pag oras baga kang emerhensya, dapat yaon sa tuyang kahandaan. Tama pag-abot kain sa tigili ka ng sabi Sir Mox na kung magkaigwa ng emerhensya, kung magkaigwa ng malfunction, itong mga nagkasarari na mga kagamitan, duman sa stock room na nalalagan kayo na. Iyo baga, mas maray na sulaging handa. Roger. Ano rin ka makupot-kupot kung oras na. Yan ang saro sa nahilinta na magayon man na magayon na lakdang na pinag-ipo inisyatibo kan sa tuyang regional director digdi sa tuyang Rona. So dapat ko na ma-adapt man yan kan mga LGU. Tama-tama. So pagturo ka nindang niya na bulan na Hulyo, yun na muna inutunt kasi sabi kang pag-asa nga ni Tabi Sir Tony, pag-abot kang rainy season sa June, yan, mapo na kita dyan. Lalo na inibaga Tabi Sir Mox sa mga banwaan na nahihilinta na prontong marahay sa mga pagbabaha, sa mga landslide. Importante yun ang dad na ma-adaptan nindaan sa rin mga programa. So importante yun talaga yung manggiraray. So zero casualty pag-abot sa mga arog kaya. Roger, kadipisil baga na pag-oras kinarhin siya, sa kakapasya na makarap-karap. Tama. O nangyari na bagang kaya ngunyan, aram naman ni RD yan, ngunyan pa sana, Roger. Ready ta na yan. Ayusun ta na. Sige. Magayon din naging programa kan sa tuyang regional director, pero gari sarong taon na sana, o kung pirang bulan na sana, ma-retire na. Kaya kumbaga masasalidahan naman. Duwa-duwang taon man siya na pala ng bagay na yun. Ang sendang pagtukaw. Kaya rin siya mahilinta na sa iyang pagtukaw bilang regional director, mahilinta na talagang yaon sa iyang mga magagayon man na programang binara digdi sa tuya. Bakong Bicolano ang CRD? Mga nyo na ibubuga? Kaya man pala. Naorag mo. Dison. Dison. Dison, Pepes Dison. Anyo libo Dison. Si PD. Ayaw pala na di. Si PD mananggad pala. Tama. So, na ongoing man nun yan. So, Sport Fest, duman sa Ciudad Canligao. May Sport Fest? May Sport Fest nun yan sa tuyang mga kapulisan. So police. Kasabay sumidya. Negative. Sinabay dapat. Sa mga personalized. Sa mga personalized sinikan sa tuyang mga kapulisan, ali man sa manlaylay na hipatura tabi sa mao. Iyo, tama yan. Pwede, pwede so civilian dahil papalan pwede ganban pa. Roger. Hanggang pampitsa 12. Sige. Alright. So, yan pa rin sa mga ang mga dugang pang informasyon. Alibigay sa kanyang lokasyon, patrol numero 2, Tony Cristi, Kasalog, Kabitolano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay. Sige Tabi mga tugang, very good na mga inisyatibo pinagigibo kan sa tuyang regional director, si Police Brigadier General Andre Dison, so mga pag-inspection kan mga kagamitan sa mga kalamidad, magayon niya na abang day pa naglalaog so tag-uranan, pagarog ba kaya kining pasiring na kita sa middle kan sa tuyang pudkeni sa pagkabangan kam sa tuyang taon dadalaw na kita ki mga apod kayan ki mga kalamidad, perming minsan nga ni maski daing bagyo nagbabaha sa tuya man so importante yun iyan na baka lamang hanggang ito so sa region lang ito
dyan sa Campola. Baka lamang pati sa mga may direktiba man siguro si RD na pati sa mga assets sa mga assets po sa disaster preparedness kang mga municipal police station riparuho naman. Siyempre pag haloy na bagayan nasa sarong stock room sana yan. Kita nga ni baga pag may mga gamit na data na gagamit baga nagkapirambulan pag otro mo hiling nga kan tabi tsa nor ginarat-ngat nang kang kino. At mga so amigo tama na mga kino pasaway man. Pag dahil mo man pinansin mapapansin sa imo. Pag luwas mo kan rubber boat pag buka mo ginarat-gat na pala. Ano pa sa mga kagamitan? Mga generator, mga ano. Yan. Dapat may inspeksyon naman ang gadiyan. Bago kita kaya preparasyon sa taga-adang-adang na mga arog na kaini. Mas magayon suhanda ka. Lalong-lalo na sa mga LGU man. Sa LGU, kaipuhan niyan, mga kagamitan. May mga kagamitan man dyan, pero yun na nga niyan, baka tabi stock up na, kay po nanindong arayuson. So iyan, magayon iyan na nahiling na kang sa tuyang mga kababayan na pinuna na kang sa tuyang kapulisan diyan sa PRO5 na pigreparo na sa mga kagamitan. So sana adaptaro naman iyan kan sa tuyang mga LGU, lalong-lalo na itong sa mga lugar na prom na maray sa satuyang mga kalamidad. Digdi po, lalo na kita digi sa Bicol region na permi kitang isakob, itamaan, ki mga makukusog na bagyo, bako sa na bagyo, kundi mga pagbabaha. So sana ma-adapter naman yan and gibu naman yan kan mga local government units. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:32, mabalik po kita. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV.
Balik tabi kita mga tugang sa programa. 34 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siringman ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, Siyudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinao. Salamat sa Capos Bilo Lotto Outlet and dyan sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Dyan yan sa Zone 5, Balading, Malinao. Sige, balik po mga tugang sa itong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni Nuebes, ano? Pet sa 22 na kang Mayo, taon 2025. Sundo kita alas 9. So programa ta palang duman sa 107.7 radyo natin. Sa Lunes na ako mabalik. Para pirit na ako na bumalik. Sabi ko, may mga pigaayos pa ako. Ayaw. So mga nagalat po, sa Lunes na, rogado pa kita. Nag-adjust pa kita kan sa tuyang oras. Lunes na sa nabibiyon ta sana. Alas 10 dolas 11 man girara. Ayaw. Daro-diretso na kita! Bisyo sin reparo kay mahal si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ha, Sir Charlie Baldonado, good morning tabi sa imo. Digdi kita sa pigpaluwas na resolusyon kang Commission on Election ini pong 11132. Iyo. Iyon na po ini sa mga itinalagang kalendaryo, ni calendar of activities para po sa barangay and Sangguniang Kabataan election sa December 1, 2025. Iyon na po ini. No, di sa July 2025 to August 2025. Iladahugon po nito ni ha. Iyo po yung pag-update kang registration record. Yo, so ibig sabihin poon po sa July hanggang Agosto pwede po kamo magpa-register na. Yo, magpa-rehistro. Yo, nagpa-register na kamo suday pa nakarehistro. Sunahali po sa lista kang COMELEC. Pag July 1 to July 11, iyon na po yan. So, filing of applications for one registration as voters for barangay elections and duwang miyembro to the Kalipunan ng Kabataan. Number 2, pwede po kamo mag-file kan sa indong ano ni? Okay. Pati sa Sangguniang Bayan pala. Filing of applications. Number 1, registrations of voters for barangay. And number 2, yung mga miyembro kang Sanggunian. So, mga ma-rehistro sa SK. Ayo. So, July 14, last day po kang pag-post sa post notice of hearing with the list of applicants. July 15, August 15, o kaya July 15 to August 15, period of constitute the member of the Electoral Board and Barangay Board of Cambaser or BBOC. Okay, sige gari pisilo na sa buto nining pagkapait naman ni kang kumilik. July 21, last day of file kang opposition to the applications for one registration as voter for barangay elections and number 2, membership of sige, hanggang July 21. Ayo, hanggang July sana, July 21 na registration. Nganing padali unta may maintindihan. Last day, July 25,
last day ang pagkonduktar ng inspection kang mga voting precinct or polling precinct. Trabaho na yan kan Comelec. Ito na. So, July 28, approval and disapproval kan sa mga application. So, maristo siguro. May mga disapproval pala niyan. Okay. So, within 5 days from approval or disapproval of application, last day kang pag-approve and disapprove kang application. Inda, may mga ano ini may mga ano doon gigiribon niya. Ano to din sa Comelec tagari malibungon ning fight ninda. August 8, last day to file request petitions for transfer, change, corrections of name, address of voting centers and polling places. So mga ma-transfer. Iyo, sige. August 18, last day of file petitions for inclusions of voters. Yun. August 25, September to September 15. August 25 to September 15. On-site project of precinct verification. Mga dahil nakuta initig sa rabay digdi. Trabaho yan na kang Comelec. August 26, last day of file petition for inclusions of voters. August 28, last day man kanso ARB meeting certificate. Libungon man ini manapahit man ini o inda. Makunado ini. So simple sana. Napahit ini o pagpara padipisilan tan. Para padipisilan ta ang satuyang ano. Okay, sandali lang tabi ta na sa programa patabi kita. Maapod tabi ako sa imo sir mga after 9 o'clock ano. Maapod tabi ako sa imo sir after 9 o'clock kasi naka-on air patabi ako. Okay, sige nagpo-programa pa kita. Mga 9, maapod tabi ako sa imo sir. Okay, sige. Naka-on air patabi kita. Salamat. Salamat. Sige. Okay, sige ta. Alato na ha. Digdi kita sa mas pasil. Mas madali ning announcement kanin sa ro. Kaysa ining Sus Maria Jose. Pone na. Digdi na sana kita. Calendar of activities July 1 to 11. Applications for registration for voters for barangay election and kalipunan ng mga kabataan. O niyan mas ano? Inan mas klarado. Iyo. July 1 to 11. Oh, yan, maparistro. October 1 to 7. October 1 to 7 filing of COC. Iyo, filing of certificate of candidacy. Iyo, o yan, sumakandidato sa barangay. October 1 to 7. Filing of certificate of candidacy. Pag October 27 to 31, pero nga daw sa nini. Election period. Tama. Okay. November 20 to 29. Pero ini 9 days. May 9 days man palang campaign period. 9 days campaign period, November 20 to 29. Yeah. Pag December 1, 2025, yun na election day. Ang election sa barangay NSK, alas 7 nin aga, sundo alas 3 nin hapon. O yun yan, mas madali ini sa buton. Baka ngayon tabi, Sir Max. Digdi kita sa mas madali sa buton. Grabe doon masusarong announcement kang Comelec. O yan yung pinakamadali. Basta ang election sa barangay, December 1, 2025, 7 a.m. to 3 p.m. So mga makarandidato, ang pag-file nindokan sa indong COC, October 1 to 7. May 7 aldaw sana para makapag-file ka mo. Tapos ang campaign period, digwa man kisyam na aldaw. Ayaw. Sarabot na kita.
Nganyan, ang hapot ngunyan, ano nga ya talaga, malalawos ang eleksyon na ini, na barangay. Kasi, pag-uurulayan ini kuta na kang dyan sa Congress and dyan sa Senate, pagbalik sa sesyon. Mabalik sing nagari niya ng unyo. Ngunyan, may pinaluwas baga sa Supreme Court na labag sa saligang batas ang pag-extend kan mga barangay and SK officials. Sabi kang sarong abogado na ini nga ya baga, kita baga sa Pilipinas, ang pinakaalangkaw tang husgado, yun ang Supreme Court. Kung ano nga ya ang desisyon kan Supreme Court, iyon na dapat yan ang sundon. Iyo yan ang masusunod kasi yan ang yung kataas-taasang hukuman. Digdi sa Pilipinas kung mahal. Dahil kaya pwedeng baguhon ang desisyon kang Congress o kaya Senate, so desisyon kang Supreme Court. Mababaliktad na nga. O kaya, ang sabi kang iba, so iba, gusto mapospone. So iba, gusto naman magkaigwaki, eleksyon. Tayo ruraga na sa mga opisyal ninda. May nagsabi nga ni kan sa kuya na maray man niya magkaigwa na ki-eleksyon ta. Masalidahan na nga digdi so kapitan ming mahaba sa kuryente. Masalidahan na nga so kapitan midigding mahaba sa kuryente. Masalidahan na nga so mga opisyal midigday na iururagan kami na hinarali nga kami sa lista. Nako, delikado ngunyan sa mga barangay officials na tinaranggal nindo sa lista susayin do mga kabarangay sa nakaaging eleksyon. Delikado. Madali na bagaw. Mag-eleksyon. Yan tabi mga tugang ang aabangan ta. Ano ba talaga? Pero ang Comelec nagluwas na kay calendar of activities. So ibig sabihin, mga tuga, gari malalawos naman agad ang eleksyon. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Sa indaan Gari malalawos na di. Gari may panibago na naman na problema kay ni sa mga nanggara ng mga opisyales. Siyempre, kay puanindang mag-ayuda dyan sa mga barangay yan, dyan sa mga kandidato sa barangay. Sa mga barangay officials bagay yun, nagtarabang sa mga nagkarandidato man. May problema na naman. Sa daw naman niya kita ni Makwa Kiimo. Mas matindi baga, mas magastos nga ang barangay elections kaysa national and local. Sa barangay, kung sa national and local, may 50 pesos pa. Sa barangay, pag nagtawag ka 50, inda. Bakit tarapok lamang ang sayo mo? Oy, paaram na tabi muna kita digdi sa programa ha. Pasensya na, medyo more under time kita. May mga importantihon. Yan ang topic sa sabita na may mga importante kita mga piga-asikaso pa. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwas, ni GM Maestro nila doon. Sa pangaran man kan sa tuyang mga katuwang sa programa yan dyan si Madam Maylene kang MBY Dormitory. Happy anniversary. Kay Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi kang syudad din Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Si Capos Bilo. ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet and dyan sa Arcantina Steel and Aluminum Fabrication Services. Dyan yan sa Son 5 Balading Malinaw. Salamat kay Sir Ruben Cantillo.
Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan ha. Hindi po sa programa, Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicol Net TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang
kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala